Lakini nimefurahia manake where there is an organization lazima kuna discipline. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mkikuja pamoja, wazungu wanasema when you come together you can do great things. So mkija pamoja, nimeona watu wengi hapa ni most of you are my age mates, sio kijana mdogo, mwili ndiye iko. Mkija pamoja na hawa viongozi wenu wawe waaminifu, mutaenda mbali. Lakini sasa wale viongozi wetu tulichagua, kama ule alituibia kura, jamani, angekuwa amewasaidia awatengenezee barabara angamuli buya chiparasi mokorungudi chire personally sitonya chogochogo ega probox karina kungotarira korobondeni bakanya chogochogo epare rihudiere nabebwente kuba igo. Aya, nisiseme mengi. Sidhani nilishawapatia 10,000 na hii ya kwanza CBA, mheshimiwa ameniambia bwana treasurer ukuje uchukue ya mheshimiwa. Mheshimiwa Roger asirende gata bambona mwachakire ara abapimira ari osimbie mule akorera mastu amule alafu akuje kwa uzito, lakini kwa leo amewapatia 30,000. Chinkobi Nyasaye ore igoro. Ai ai wa. Haya, Egetinya. ile yenu pia nampatia yeye. Abuna otogokwera. Nilete hapo babu, kesho wengine watapata. Haya, nakupatia 10,000 pia ya hawa wangwana. Aye chinkobi naende. Maji. Kwa kuja unisaidie hii. Omosacha oyo agwete kama butanya sauri. Abuna otogokwera kora kurie gento abwe ekio kikiagendera. Ah, nimeipata, nimeipata. Mwambie asante. Asante. Bingo. Tako balenga bako mwama kayo mheshimiwa. Salamu. Chiri bukomi jeno nje atigwa, tumati mubwate moni tonye mubwate moni tankwana nacho. Osemba bagere nje bieka. Nje bieka ngoba. Ndomane je nyimba nje bieka. Iga bantu ba mwamine tibandaba. Barabara pawa. Barabara pawa. Ngoba bagera ande bono nje bieka eh munene. Okwa ndowe bengi oligia musini ya musini jijiri.